«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Запись. Яҙылыу. Запись к врачу. Табипҡа яҙылыу. Запись к врачу. Табипҡа яҙылыу. В Башкирии перезапустили приложение для записи к врачу. Башҡортостанда табипҡа яҙылыу ҡушымтаһы ҡайтанан тергеҙелде. В Башкирии перезапустили приложение для записи к врачу. Башҡортостанда табипҡа яҙылыу ҡушымтаһы ҡайтанан тергеҙелде. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».